Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. En ce temps-là, Jésus disait aux foules : « Il en est du règne de Dieu comme d'un homme qui jette en terre la semence. Nuit et jour, qu'il dorme ou qu'il se lève, la semence germe et grandit, il ne sait comment. D'elle-même, la terre produit d'abord l'herbe, puis l'épi, enfin du blé plein l'épi. Et dès que le blé est mûr, il y met la faucille, puisque le temps de la moisson est arrivé. » Il disait encore : « À quoi allons-nous comparer le règne de Dieu ? Par quelle parabole pouvons-nous le représenter ? Il est comme une graine de moutarde. Quand on la sème en terre, elle est la plus petite de toutes les semences. Mais quand on l'a semée, elle grandit et dépasse toutes les plantes potagères. Et elle étend de longues branches, si bien que les oiseaux du ciel peuvent faire leur nid à son ombre. » Par de nombreuses paraboles semblables, Jésus leur annonçait la parole dans la mesure où ils étaient capables de l'entendre. Il ne leur disait rien sans parabole, mais il expliquait tout à ses disciples en particulier. Ces deux paraboles de Jésus ont plusieurs points communs. Il s'agit d'histoires qui évoquent des graines dont la croissance reste pour l'essentiel mystérieuse. La semence jetée en terre par l'homme de la première parabole grandit nuit et jour par la grâce de Dieu, beaucoup plus que par l'effort de l'homme. La graine de moutarde n'est qu'une toute petite réalité à laquelle l'action divine permettra de grandir sans commune mesure avec la petitesse de la graine. Cet homme pourrait bien penser à la fin que son champ ou le plant de moutarde sont essentiellement le résultat de son travail. En réalité, c'est d'abord et essentiellement l'œuvre de Dieu à laquelle, par son travail, il a collaboré. Ces paraboles peuvent ainsi nous rappeler que l'essentiel de ce que nous faisons et de ce que nous sommes vient d'abord de l'œuvre de Dieu. Par grâce, nous sommes associés à cette œuvre. Rendons grâce à Dieu avec une profonde humilité pour l'œuvre de Dieu en nous et à travers nous. Père, Seigneur du ciel et de la terre, Père, je proclame ta louange, ce que tu as caché aux sages et aux savants. Père, tu l'as révélé aux tout petits selon ton plaisir. Père, Seigneur du ciel et de la terre, Père, je proclame ta louange. Oui, bienheureux les yeux qui voient ce que vous voyez. Bien des rois et des prophètes auraient voulu voir ce que vous voyez. Père, Seigneur du ciel et de la terre, Père, je proclame ta louange. Venez à moi, vous qui ployez sous le fardeau, et je vous soulagerai, car je